ሰላም ሰላም ውዶቼ እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ ሎጂክ ኤንድ ክሪቲካል ከሚለው ኮርሳችን ቻፕተር 1ን የመጨረሻው ፓርት 3 እናያለን። በዚህ ቻፕተር ፓርት 3 ላይ አክሲዮሎጂ ኤንድ ሎጂክ የተባሉትን ሁለት የፊሎሶፊ ብራንቾችን ዲቴል የምናይ ይሆናል። ከዛ በፊት ግን ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ በመሆን ቤተሰብ እንዲሆኑ፣ ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ደግሞ ላይክ ኤንድ ኮሜንት በማድረግ ስራዬ እንድታበረታቱ ለቀጣይ ስራ እንድታበረታቱኝ እያልኩኝ የዛሬውን አክሲዮሎጂ ኤንድ ሎጂክን እንደሚከተለው አቀርባለሁ። መልካም ቆይታ። ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ ሌሎቹን ሁለት የፊሎሶፊ ፓርቶችን እናያለን። አክሲዮሎጂ ኤንድ ሎጂክ። ሶ አክሲዮሎጂ እና ሎጂክ ምን ላይ ነው የሚያጠነጥኑትን የሚለው እናያለን። ከዚህ በፊት በነበረን ቪዲዮ ኤፒስቴሞሎጂ ኤንድ ሜታፊዚክስን በተለያዩ ክፍሎች ኮንሰፕታቸውን ለመረዳት ሞክረናል። በዛሬው ደግሞ አክሲዮሎጂ ኤንድ ሎጂክ ያለ ምንድናቸው ምን ላይ ነው ትኩረት የሚያደርጉት የሚለውን በተለያዩ ፓርት ኤንድ ሰብ ፓርቶች ከፋፍለን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ ከዚህ በፊት ቤተሰብ ያልሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ሼር በማድረግ ሌሎች እንዲደርስ በማድረግ ቤተሰቦች እንዲሆኑ ጠይቃለሁ። አክሲዮሎጂ ምንድነው? ዋትስ አክሲዮሎጂ? So it is the philosophical study of values which originally mean the words of something. Just like that of other part or other branch of philosophy, this axiology as a philosophical study, it trying to seek to understand the meaning, the nature, the origin of the notion of values and value judgment. ይሄ አክሲዮሎጂ የምንለው ትኩረት የሚያደርገው the nature of values, the nature of value judgments. ቫልዩ ለነገሮች ምን ሰጣቸው ቫልዩ ላይ ትኩረት ያደርጋል። ለነገሮች ምን ሰጠውን ቫልዩ ደግሞ ምንን መሰረት አድርገን ነው ጀጅ የምናደርገው የሚለውን ትኩረት አድርጎ የሚያይ ነው። ሶ ይሄ አክሲዮሎጂ የሚለው የፊሎሶፊካል ፓርት ምንድነው የሚለው that person want to know what it is that motivates is to take action or refrain. አንድ ሰው አንድን አክሽን ከማድረግ ለማድረግ የሚያነሳሳው ወይንም ላለማድረግ የሚያስገድደው የሚያነሳሳው ምንድነው? that is a value. so ያን value judge የምናደርግበትና ቫልዩን ደግሞ ኔቸሩን የምናይበት የምናጠናበት የፊሎሶፊ ብራንች that is axiology ነው። so በዚህ አክሲዮሎጂ ውስጥ basically it asks the philosophical question of values that deals with notion of what a person or society regard as good or preferable. so ይሄ ምንድነው ጥያቄዎቹ ምን አይነት ጥያቄ ነው የሚያነሳው? አንድ ሰው ወይንም በማህበረሰባችን ውስጥ ስንኖር አንድን አክሽን ስናደርግ ወይንም አንድ አክሽንን ጉድ የሚያሰኘው ወይንም የተሻለ አክሽን ወይንም የተሻለ ቫልዩ የሚያሰጥልን ለድርጊታችን ምንድነው? what kinds of values, what is value, where do values came from, how do justify our values, how do we know what is valuable? የምናደርገው አክሽን ምንድነው? ቫልዩ የሚባለው ነገር ከየት ነው የሚመጣው? ቫልዩአችንን ለዛ አክሽን ምን ሰጠው ቫልዩ እንዴት ነው ጀስቲፋይ የምናደርገው? ጉድ ኦር ባድ ለማለት የተሻለ አክሽን ነው ጥሩ ነው ብለን ጀጅ ለማድረግ በማህበረሰብ ውስጥ ተቀባይነት ነው ጀስቲፊኬሽናችን ምን መሰረት አድርገን ነው የሚለውን የሚያጠናልን የፊሎሶፊ ብራንች ነው። what kinds of question raise ይደረጋል ነው። for instance, what do I need to obey social norms? ሶሻል ኖርም አለ በማህበረሰባችን ውስጥ የተቀመጡ ኖርሞች አሉ እንድናከብራቸው ሪስፔክት እንድናደርጋቸው የተቀመጡ ኖርሞች አሉ። ስለዚህ ለምንድን ነው ያን ኖርም የምናከብረው? why do I need to respect those norms which built by the society? በማህበረሰባችን ውስጥ የተቀመጡ ኖርሞችን ለምን ነው የምናከብረው? from what is morality derived? ሞራሊቲ የሚባለው ከየት ነው የሚመጣው? what is the value of morality? what is it for the context of the society? አንድ ሞራሊቲ ከአንድ ሶሳይቲ ወደ አንድ ሶሳይቲ ይለያል። ሶ ለዛ ሶሳይቲ ያ ሞራል ወይንም ያ ቫልዩ ያ ኮንቴክስቱ ምንድነው? ምን አይነት ቫልዩ ነው ያለው ነው። ቢኮዝ ከአንድ ቦታ ስንሄድ ወደ ሌላ ቦታ የተለያየ ትርጓሜ ስለሚኖረው ነው። for instance, በኢትዮጵያ ውስጥም ሆነን የተለያየ ማህበረሰቦች አሉን። so within a given society there are different kinds of values which accepted by or norms which accepted by the society. so ያ ሶሳይቲ ያከበረው ያ ሶሳይቲ እንደ መመሪያ የተቀበላቸው ኦቤይ የምናደርጋቸው ቫልዩዎች አሉ። so እነዛን ቫልዩ የማክበር ግዴታ አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ለምንድን ነው የምናከብረው? ግዴታ ስለሆነ ነው? ማክበር ስላለብን ነው? የሚሉትን የዛን ቫልዩ እና የቫልዩ ጀጅመንትን የሚያጠናለን ሎጂክ ማነው አክሲዮሎጂ የሚባለው ብራንች ነው ማለት ነው። so under axiology we have different three areas. This axiology address the issues
based on 3 areas, namely ethics, aesthetics, and social political philosophy. So we have 3 under the axiology. So what are those major 3? ምንድነው critics ምንድነው ዋናው argumentaቸው ስንል the first one is ethics. Ethics is also known as moral philosophy. moral philosophy እንለዋለን ብዙ ጊዜ ኤቲክስን እንደ በተለዋጭነት moral philosophy moral ላይ ማለት የፊሎሶፊ ብራንች ሆኖ ሞር ትኩረቱ moral ላይ ስለሆነ moral philosophy ብለን እንደሌላ እንትን እንጠራዋለን ethics or philosophy ብለን መጥራት እንችላለን. So that deals with the philosophical study of moral principle, values, code and rules. So ethics ደግሞ የሚያጠናልን ምንድነው ስለ moral principles, values, code and rules በማህበረሰባችን ውስጥ ያለው moral principle ምንድነው value ምንድነው code ምንድነው rules so ለእያንዳንዱ ነገር ያሉት ሞራሎች values ኮዶች rules የሚያንተሚለልን that is ethics ነው which may be used as a standard for determining what kinds of human conduct action is said to be good or bad, right or wrong. So በማህበረሰባችንም ወይም በመኖርበት ሁኔታ ስንኖር ማንኛውም ድርጊት ስንወስድ ወይንም what kinds of action ማንኛውም actions ላይ engage ስናደርግ የወሰረው ድርጊታችን good ወይንም bad የሚባለው right or wrong የሚባለው በምን ስታንዳርድ ነው መነሻችን ምንድነው ስታንዳርዳችን ምንድነው ካለን ያን ስታንዳርድ የሚሰጠና የሚያጠናልን that is ethics ነው ስለዚህ ethics moral standard value standard code or rules which enables us to determine our action as good or bad, right or wrong. So actionaችን wrong ነው right good ነን ወይም bad action ላይ ነው participate እያደረግን ያለ ነው የሚለውን ምን መዝንበትን standard moral standard value standard code standard የሚያስቀምጥልን as a branch of philosophy that is a moral philosophy or ethics ነው ማለት ነው so ethics የተለያዩ ጥያቄዎችን ያነሳል ethics raise different kinds of questions the first one is what is good or what bad and an action good or bad ምንለው ምንድነው ራሱ good ምንድነው what is bad what is right what is wrong what is the standard for rights what is the standard for wrong it is the right principle or good end that makes human action so and action good የሚባለው እንዱ ጥሩ ስለሆነ ነው ወይስ ስላልሆነ ነው እንዱ ጥሩ መሆን አለበት ወይስ ምንን መሰረት አድርገን ነው አንድን right አንድን action right ነው የምንለው አንድን action ደግሞ bad ነው የምንለው የሚያነው does God such kinds of question የሚጠየቁት does God exists ብሎ ethics moral ላይ value ላይ code ላይ የሚያጠናልን branch of philosophy ነው so this ethics በሌላ አማርኛ ethics which is character ነው የምንለው which is expected character which recognized by the society as a good or bad as right or wrong so ማህበረሰባችን ላይ የተቀመጡ የተለያዩ ካራክተሮች አሉ so ይሃን ካራክተር እንደ ጉድ እንደባል ለምሳሌ for instance እንደ ብናስቀምጥ በቀላላ የትም ስንሄድ ኢትዮጵያ ላይ ብንመጣ ኢትዮጵያ ላይ መንገድ ላይ መብላት እንደ ማህበረሰባችን እንደ ኢትዮጵያ ማህበረሰብ መንገድ ላይ ይሄድን ስንበላ ሰው እንደ ትልቅ ቢግ ዲል ነው እንዴት ነው አይደለም ይባላል which is ነውር ማለት አክሽናችን እንደምን እየቆጠረ ነው እንደ ባድ ወይንም እንደ ሮንግ እየቆጠረ ነው መንገድ ላይ መብላት ትክክል አይደለም ምክንያቱም ምን ስለሆነ ነው ስታንዳርዳችን ምንድነው the society እንት ነው society moral or society value so በኢትዮጵያ ማህበረሰብ ምግብን አክብረን ቁጭ ብለን ነው እንጂ ምን በለው መንገድ ላይ አንበላ ያን ካደረገን ከሶሳይቲው ህግ ጋር ስለተጋጨን ሞራሊ ምን ሊሆን ማለት ነው ባድ ሊሆን ነው ሞራሊ ባድ ሊሆን ነው ይሄን አክሽን ግን ሌላ ሀገር ላይ ወስደን ምናልባት የሌላው ሶሳይቲ ለምሳሌ በሰለጠኑት ሀገር ላይ ደግሞ ሄደን እንደነ ሌሎች ሀገራት ላይ አንዳንድ ሀገር ላይ ስንሄድ መንገድ ላይ መብላት ኖርማል አክሽን ሊሆን ይችላል ራይት አክሽን ወይንም ባድ ማሰኛ አክሽን ሊሆን ይችላል so ethics ምንለው basically የራሱ ስታንዳርድ አለው ያ ስታንዳርድ ደግሞ ብዙ ጊዜ የሚወጣው within the society so society ወይ ማህበረሰቡ good or bad ብሎ ያስቀመጣቸው ካራክተሮች አሉ በእነዛ መሰረት አክት ስናደርግ እንደ good እንደ bad እንደ right or እንደ wrong የምንቆጠርበት አጋጣሚዎች አሉ ማለት ነው okay so ethics የሚለውን በዚህ መልኩ ካየን በቀጣይ ደግሞ ምንድነው ethics as branch of philosophy it's grouped into 3 broad categories በሶስት እንከፍለዋለን normative ethics meta ethics and applied ethics so ethics በእነዚህ በሶስቱ በተለያየ ጌታ ምንረዳ ይሆናል so the first one is normative ethics so normative ethics as a branch of ethics trying to attempt to study and determine precisely the moral principles and standards and goes to evaluate and judge the moral values of a given action so here normative ethics as a branch of ethics ምንድነው የሚያስቀምጥልን
it trying to give a standard or principles. That standard helps us to evaluate and judge the moral value of a given conduct, action or decisions. So ማንኛውም አክሽን ሊኖር ይችላል። ማንኛውም ካራክተር ሰዎች የሚያሳዩት ካራክተር ሰዎች ኢንጌጅ የሚያደርጉበት አክሽን ወይንም ሰዎች የሚሰጡት ውሳኔ ከሞራል ቫልዩ ያለው ሞራል ቫልዩን ምንድነው is that good or bad is that right or wrong ብለን ጀጅ ለማድረግ ወይንም ያን የዛን አክሽን ኢቫሉዌት ለማድረግ ስታንዳርዶች ያስፈልጉናል ግራውንድ ያስፈልገናል ያን ስታንዳርድ ወይንም ፕሪንሲፕል የሚያስቀምጥልን ኖርማቲቭ ኤቲክስ ነው ስለዚህ ኖርማቲቭ ኤቲክስ አክሽናችንን ወይንም ግለሰቦች የሚያደርጉት የሚያሳዩት ካራክተር ቢሄቪየር አክሽኑና የሚሰጡት ዲሲዥን ከሞራል ቫልዩ አንፃር ያለው ሞራል ቫልዩ ምን አይነት ነው የሚለው ጀስቲፋይ ለማድረግ ስታንዳርድ የሚያስቀምጥልን ብራንች ኦፍ ኤቲክስ ነው ሶ ይሄ ኖርማቲቭ ኤቲክስ make standards based on different major theories. So under normative ethics, there are different kinds of theories. Those theories enables us to critically study or to critically evaluate and judge the moral value of a given action or a given conduct or decision which made by different individuals or entities. For instance, consequentialist, deontological, virtue ethics. Those are major examples under normative ethics. So እነዚህ consequentialist ምንላቸው በራሳቸው ቫስት የሆኑ ሲሆን አንድን አክሽን ምንን መሰረት አድርገን ነው ጀጅ የምናደርገው የሚያመጣውን ውጤት ተከትለን ነው that is consequentialist based on the consequence of the actions we can consider one action as a bad or good አንድ አክሽን ወይንም አንድ ሰው በአክሽኑ በዲሲሽኑ ወይንም በሚያሳየው ቢሄቪየር ብዙ ሰዎችን ማስደሰት ከቻለ ወይንም ለብዙ ሰዎች ፖዚቲቭ አውትካም ካመጣ that action can be considered as good ልንለው እንችላለን ብዙ ደስታ ወይንም ለብዙ ሰዎች ኮንሲኩዌንስ ካሌለው ግን ኔጌቲቭ ከሆነ ግን that is bad እንላለን ዴንቶሎጂካል ምንለው ደግሞ for instance ሪሊጅንን ብናይ አስርቱ ቃላታት የሚባሉ አሉ ማክበሩ የሚባል በሪሊጅን ውስጥ ወይንም በማንኛውም እምነት ውስጥ የሚከበሩ ህጎች አሉ ስለዚህ ሀግ የመጣው ከፈጣሪ ነው ተብሎ ስለሚታመን በምንም አግባብ ምን አይባሉ ማለት ነው በምንም አግባብ ያን ነገር መጣስ አይቻልም ከነዛ ህጎች ውጪ ከሆነ ያን ስታንዳርድ ካለፈ that action said to be bad action እንለዋለን በዛ ስታንዳርድ መሰረት ወይንም በዛ በተቀመጠው ስታንዳርድ መሰረት አክት ካደረገ ደግሞ ራይት ነው እንለዋለን ሶ ዴንቶሎጂካል ሞር ስታንዳርድ ስቲክ ያደረገው ከግዴታ ጋር ነው አንድ ነገር ግዴታ ከሆነ ግዴታ ነው consequentialist ደግሞ ግዴታ ላይ ሳይን ፎከስ የሚያደርጉት the action said to be good or bad by looking the consequence that action gain that person gain from the action ስለዚህ consequentialist deontological ethics virtue ethics ምንላቸው more that they are major theories we can consider that basic example under normative ethics እዚህ ላይ ብዙ ዲቴል አንሄድም ምክንያቱም በቀጣይ በሚኖሩን ቻፕተሮች የራሳቸው ነው ፓርት ስላላቸው እዛ ላይ ዲቴል እናያለን ግን አሳን ኤግዛምፕል ግን consequentialist deontological የሚባሉት የኖርማቲቭ ኤቲክስ ብራንች ናቸው ማለት ነው ብራንች ናቸው እንደ ኤግዛምፕል እስኪ ኤግዛምፕል ኖርማቲቭ ኤቲክስ ያው ኖርማቲቭ ኤቲክስ ቤዚካሊ የሚያነሳው what should I do ነው የሚያነሳው ጥያቄ what should I do ምንድነው ማድረግ ያለብኝ on what standard ምን ባደርግ መጥፎ ነው ምን ባላደርግ መጥፎ አይደለም ምን የትኛው እንዴት አክት ባደርግ ነው ራይት መሆነው እንዴት አክት ባደርግ ነው ሮንግ መሆነው የሚለው ነው የሚልልን የኤቲክስ ብራንች ነው ኖርማቲቭ ኤቲክስ እንደ ኤግዛምፕል ካየን ለምሳሌ ዜብራ አስፋልት ስንሻገር ብዙ ጊዜ እንደ ህግ ተቀምጧል የመንገድ ስናቋርጥ አንድ ሰው ትክክል ነው የሚባለው በምን ሲያቋርጥ ነው በዜብራውን ተከትሎ ሲያቋርጥ ከህግም ከምንም አንፃር ምንድነው that person or the action of that person said to be good ምንም ጉዳት ባደርስም ምንም ባይፈጠርም ከዜብራው ውጪ ግን ከሄደ ሞራሊ ምንድነው ኢሞራል ሆነ አክት ነው ስለዚህ that action said to be or crossing without zebra ምን ይባላል ማለት ነው አክሽኑ ሮንግ ነው እንለዋለን ስለዚህ አሁን ቁም ነገሩ ዜብራ ሳይሆን ዜብራው ምንድነው ስታንዳርዳችን ነው ስለዚህ አንድ ሰው ሲያቋርጥ አስፋልት ስታንዳርዳችን ዜብራ ስለሆነ በዜብራ ከሆነ ትክክል ነው በዜብራ ካልሆነ ትክክል አይደለም እንደዚህ ስታንዳርድ የሚያስቀምጥልን
ኖርማቲቭ ኤቲክስ ነው። ኖርማቲቭ ኤቲክስ ሌላ ኤግዛምፕል ካየን መንገድ ላይ ስናቋርጥ ወይንም ትራሾች አሉ ቆሻሻ የምንጥልባቸው በየመንገዱ በየአስፋልቱ አንዳንድ ቦታዎች ላይ ደህና የሚባሉ ከተማዎች ላይ ቆሻሻ የምናስቀምጥባቸው ቦታዎች አሉ። ቅርጫቶች ይቀመጣሉ በየቦታው ትራሽ ቆሻሻዎች የምንወረውርባቸው ቅርጫቶች። ሶ ቆሻሻ እጃችን ላይ ኖሮ ለምሳሌ ሶፍት ይዘን መንገድ ላይ እየሄድን ሶፍቱን መንገድ ላይ ዝም ብለን ስንወረውረው ነው ወይንስ ሶፍቱን እዛ በአቅራቢያችን ያለው ትራሽ ማስቀመጫው ቅርጫት ላይ ስናስቀምጥ ነው? እስኪ አመዛዙት። የትኛው ነው ትክክል? በኖርማቲቭ ስታንዳርድ መሰረት የተቀመጠ በማህበረሰቡ አክሴፕት የተደረገው አንድ ሰው በአግባቡ ቆሻሻን ሲያስቀምጥ ነው ተግባሩ ትክክል ወይንም ሞራሊ ራይት ነው የምንለው። ዝም ብለን ወረወር ነው አይዶንት ኬር ብለን ከማህበረሰቡ ጋር እየተጣላን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ኖርማቲቭ ኤቲክስ ብዙ ጊዜ የሚያስቀምጥልን ስታንዳርድ ነው። አንድን እንትን ጀጅ ለማድረግ የምንጠቀምበት ስታንዳርድ ነው። ሌላኛው ሜታ ኤቲክስ also the other or the second branch of ethics. It deals about the investigation of the meaning of ethical terms. Unlike normative ethics ይሄ ሜታ ኤቲክስ ስታንዳርዱ ላይ ወይንም አክሽኑ ላይ ሳይሆን ትኩረት የሚያደርገው ሚኒንጎቹ ላይ ነው ትኩረት የሚያደርገው። ኖርማቲቭ ኤቲክስ ላይ what is good and what is bad ሳይሆን የምንለው አክሽኑ ጉድ ነው ወይስ ባድ፣ አክሽኑ ራይት ነው ኦር ሮንግ እንዲህ እንድንል ደግሞ ምንድነው ስታንዳርዳችን ነው ኖርማቲቭ ላይ። ሜታ ኤቲክስ ላይ ግን ኢሹ ስታንዳርድ ሳይሆን አክሽኑን ጀጅ የምናደርግባቸው ወርዶች ወይ ሚኒንጎች አሉ። የነዛን ሚኒንግ ኢንቨስቲጌት ነው የምናደርገው። ክሪቲካሊ ዲስ ሜታ ኤቲክስ ክሪቲካሊ ኢንቨስቲጌት ዘ ሚኒንግ ኦፍ ኤቲካል ተርምስ For instance, the meaning of ethical terms is called it concerned with the meaning of good, the term such as good or bad, right or wrong. Wrong በራሱ ምን ማለት ነው? አንድን አክሽን ሮንግ ባድ ከማለታችን በፊት ራሳቸው ቃል ጉድ ራሱ ምንድነው? ምን ማለት ነው? ምን ሲያካተት ነው ጉድ የምንለው? what is bad, what is right, what's wrong? ራሱን ቃሉን ነው ኢንቨስቲጌት የምናደርገው። ራሱን ቃሉን ነው ኢንቨስቲጌት የምናደርገው። So this meta ethics basically is trying to study about the nature of ethical or moral language. It focused on the ethical or moral language ላይ ወይንም ተርሙ ላይ ነው ሞር ፎከስ የሚያደርገው። ለምን ስጋ እንበላለን ወይንም ስጋ መብላት መጥፎ ነው ወይስ መጥፎ አይደለም? For instance በኖርማቲቭ ኤቲክስ ከሆነ ስጋ መብላት መጥፎ ነው መጥፎ አይደለም የሚያሰኘው ምን ሲሆን ነው? ስታንዳርዱን ሲያልፍና ከስታንዳርዱ እኩል ሲሆን ጉድ ይሆናል። በስታንዳርዱ ውጭ ሲሆን ሜታ ኤቲክስ ላይ ግን እሱን ሳይሆን ጀጅ የሚያደርገው ራሱ ጉድ ወይ መጥፎ ጉድ ኦር ባድ ለማለት ራሱ ጉድ ምን ማለት ነው? what is goodness, what is good from and what is bad በራሱ ምን ማለት ነው? what's right, what's wrong በራሳቸው ምን ማለት ናቸው የሚለው ዲል የሚያደርግልን ልዩነታቸው ግልጽ ይመስለኛል። So just like that of normative ethics, it has also different subparts አሉ። እነዚህም በቀጣዩ የሚኖሩን የምናያቸው ይሆናል። moral intuition, moral motivism, moral prescriptivism are the main example of meta ethical studies. The third one, applied ethics. Applied ethics ደግሞ የምንለው ምንድነው? It is a normative ethics. By its very nature, it is part of normative ethics, but it trying to attempt to explain, justify, apply moral rules, principles, standard, and position to specific moral problems. Normative ethics የምንለው at the whole specific ሳይሆን ጀነራል የሆነ ስታንዳርድ ማስቀመጥ ነው። በማህበረሰቡ ውስጥ ጀነራል የሆነ ስታንዳርድ አድርግ አታድርግ የምናደርገው በዚህ ስታንዳርድ ነው የማናደርገው በዚህ ስታንዳርድ ነው። አንድ አክሽን ጀጅ የምናደርገው ይሄ ሲሆን ነው ባድ የምንለው፣ ይሄ ሳይሆን ደግሞ ሲቀር ሮንግ እንለዋለን ራይት እንለዋለን ብሎ ጀስቲፋይ ለማድረግ ጀነራል የሆነ ስታንዳርድ ያስቀምጥልናል። አፕላይድ ኤቲክስ ደግሞ የኖርማቲቭ ኤቲክስ ፓርት ሆኖ ነገር ግን it is more specific ነው። It attempt to try explain, justify, apply moral rules or principles standard for specific moral problems. Less specific moral problems. For instance, you know abortion. Abortion is a specific moral problem. So abortion specific moral problem ነው። አቦርሽንን የተለያዩ ሰዎች ጋር ሄደን ብንሄድ የተለያየ አቲቲዩድ ነው ያለው። ሶ አቦርሽንን
is that good? The action of abortion is that right or wrong ለማለት የራሱ ሆነ አለው ማለት ነው። ስፔሲፊክ ስታንዳርድ አለው። ሶ such kinds of specific moral problems ዲል የሚደረጉት ስታንዳርድ ተቀምጦላቸው በአፕላይድ ኢቲክስ ነው። whereas normative ethics ግን የምንለው it is a general standard or principle ነው። this applied is more ስፔሲፊክ የሆነ ኢቲካል ወይንም ስፔሲፊክ የሆነ የኤቲክስ ethics branch ነው። so this applied ethics trying to study specific moral issues specific moral issuesን ዲል ለማድረግ የሚሞክር የኤቲክስ ብራንች ነው። የኤቲክስ ብራንች ነው። የኤቲክስ ብራንች ለምሳሌ ብዙ ጊዜ አይታችሁ ከሆነ በተለያዩ ሙያ ዘርፎች ላይ እንትኖች አሉ፣ የተለያዩ ሙያዎች አሉ፣ የተለያዩ ፕሮፌሽንስ አሉ። ለእነሱ ለእያንዳንዳቸው የራሳቸው የሆነ ኮድ ኦፍ ኮንዳክት ኤቲክስ አሉ። this ethics or more ዲል የሚደረገው በአፕላይድ because it is specific የሆነ ኢሹ ስለሆነ ማለት ነው። this is what the basic concept of this applied ethics. the other thing applied ethics ላይ መርሳት የሌለብን ነገር ምንድነው? as a branch of normative ethics ሆኖ ስፔሲፊካሊ ግን አፕላይድ የሚሆነው ምንድነው? ስፔሲፊክ ፕሮብሌምን ሶልቭ ለማድረግ ነው። applied ethics unlike normative ethics it is specific is trying to apply principles or standards in order to resolve specific moral problems. ቀደምና abortion እና animal rights ያልኳችሁ እነሱን such kinds of specific የሆነ moral problemsዎችን ምንፈታበት standard or principle that is applied ethics. that is why applied የተባለበት ምክንያት specific issue ላይ apply የሚደረግ የstandard or ethics ስለሆነ ነው። The other point, ethics is the other field of axiology. It is the theory of beauty. As a branch of axiology, ethics trying to deals with beauty or about artists. It is study about the particular value of our artistic and aesthetic experiences. Artistic ስለሆኑና ስለ beauty, what is beauty? What is art? What is enjoyment? ሚሉትን or regarding perception deal የሚያደርግልን branch of axiology that is aesthetics. So it makes values over the beauties, it makes values over artists or enjoyment. So artistic የሆኑ ነገሮች ላይ ቫልዩዎችን put የሚያደርግልን that is aesthetics as a part of axiology. So there are different questions which raised or which addressed by this branch of axiology. The first one is what is art by itself? art ምንድን ነው? what is beauty? ምን ያካትታል? ቢዩቲ ስንል ከአንዱ ወደ አንዱ ይለያል። so what is beauty? what is art በራሱ ምንድን ነው? what's the relation between art and beauty? what's the connection between art, beauty and truth? ምንድን ነው የሚያገናኛቸው? እነዚህ ብሎ የሚያጠናልን that is aesthetics ነው። the third branch of or subclass of axiology is that social or political philosophy. This social and political philosophy it study about the value judgment operating in the civil society, be it social or political. This social political philosophy it is two kinds of philosophy, that is social or political. So it trying to study about the value judgment. The value judgment operating in the civil society በሲቪል ሶሳይቲ ውስጥ ያሉት value judgment እንዴት ነው ሜክ የሚደረገው የሚልልን የሚያጠናልን ነው። So there are different questions which raised by or which covered by social philosophy, social or political philosophy. First question is that what form of government is best? Which government is best or suitable? What economic system is best? What is justice or what is injustice? What makes an action or judgment unjust? What is society? What is society? Such kinds of questions raised and answered by social or political philosophy. So these are the three major subparts or subgroups under axiology. The second one is the title is that logic. What's logic? Logic is the study or theory or principle of right reasoning.
ሎጂክ ምንለው የሚያጠናልን ፕሪንሲፕልን ዲቨሎፕ ያደርግልናል። እነዛ ፕሪንሲፕሎች ደግሞ ምንድን ነው የሚያደርጉን? they enables to make right reasoning ትክክለኛ ሪዝኒንግ ምክንያታዊ እንድንሆን የሚያደርገን branch of philosophy ነው that is logic. It deals with formulating the right principle of reasoning and developing scientific method of evaluating the validity and soundness of argument. አርጊው ስናደርግ በማንኛውም ሁኔታ አርጊው ሲደረግ አርጊውመንትን ኢቫሉዌት እንዴት ነው አንድን አርጊውመንት እንዴት ነው ኢቫሉዌት የምናደርገው? on what methods? how we make a logical argument based on reason, based on ration. ስለዚህ አርጊው ስናደርግ ሎጂካል መሆን አለብን። አርጊው ስናደርግ ቤዝድ ኦን ሪዝን መሆን አለብን። አርጊው ስናደርግ ቤዝድ ኦን ራሽን መሆን አለበት። ይሄን የሚያጠናልን that is logic እንለዋለን። so there are different questions which raised by logic. what is an argument? argument ምን ማለት ነው? what does it mean to argue? what makes argument valid or invalid? what is a sound argument? አንድ አርጊውመንት አርጊው ካደረግን በኋላ ሳውንድ ነው የምንለው፣ አሳማኝ ነው፣ ፐርፌክት የሆነ አርጊውመንት ነው የምንለው ምን ሲያሟላ ነው? what is relation to premises and conclusion? አርጊውመንት ምን ጊዜም በቀጣይ ቻፕተር የምናየው ይሆናል። አርጊውመንት በማንኛውም ጊዜ አንድ አርጊውመንት ላይ ሁለት ፓርቶች አሉት፣ ፕሪሚሲስ ኤንድ ኮንክሉዥን። ፕሪሚሲስ የምንለው ለአርጊውመንታችን ወይንም አንድ ነገር ኮንክሉድ ከማድረጋችን በፊት ለኮንክሉዥናችን እንደ ኤቪደንስ የምናስቀምጣቸው ነገሮች ናቸው። ስለዚህ ማንኛውም አርጊውመንት ሲካሄድ ኤቪደንስ ይኖረዋል፣ ፕሪሚሶች ይኖሩታል፣ አንድ ኮንክሉዥን ይኖረዋል። ስለዚህ what the relation between the premises and the conclusion ሚለውን ይሄን ዲቴል በቀጣይ የምናየው ይሆናል። ግን ኩዌሽኑ ግን such kinds of question raise የሚደረገው ሎጂክ በሚባለው ፊልድ ነው ኦር ሰፓርት ነው። how can we formulate and evaluate argument? አርጊውመንት እንዴት ነው ፎርሙሌት ዴቨሎፕ የምናደርገው? የአንድን ግለሰብ አርጊውመንት እንዴት ነው ኢቫሉዌት የምናደርገው? ግለሰቡን ነው ኢቫሉዌት የምናደርገው ወይንስ አርጊው ያደረገውን ግለሰብ ነው ወይስ አይዲያውን ነው አርጊው የምናደርገው የሚለውን የሚያጠናልን እንደዚህ አይነት ኩዌሽኖች ጥያቄ በማንሳት መልሶች የሚሰጠን ሎጂክ የሚባለው የፊሎሶፊ ፓርት ነው ማለት ነው። this is all about so logic enables us to formulate argument and to evaluate arguments based on reason and based on ration. We can make sound and a valid argument based on reason. This is what the major deal of logic. The last point for this part, importance of learning philosophy. ፊሎሶፊን በመማራችን or this logic የሚባለውን ቴክ በማድረጋችን ምንድነው የምናደርገው? ምን ጌን እናደርጋለን? ምንድነው ጌን የምናደርገው? The first importance of learning philosophy is that gain maintenance and actualizing needs. By taking philosophy as a course, one or human being have both maintenance and actualizing needs. Maintain ማድረግ እንችላለን ኒዳችንን፣ actualize ማድረግ እንችላለን ኒዳችንን። the second the maintenance የምንለው maintenance of needs የምንለው ምን ማለት ነው? the physical and psychological ኒዳችንን satisfy ማድረግ እንችላለን ፊሎሶፊን ጀዶ ማድረግ። የመጀመሪያው maintenance የምንለው which is a physical and psychological needs. For instance, food, shelter, security, social interaction, likes, such kinds of እንትኖችን maintain ማድረግ እንችላለን physical and psychological. The latter, which is actualizing needs የምንለው it's associated with self-fulfillment, creativity, self-expression, realization. እንዴት ነው ራሳችንን ኤክስፕሬስ የምናደርገው? how we develop creativity, how we develop self-fulfillment, how develop the ability of realization. So such kinds of qualities developed by the philosophy, by taking the course or the field of philosophy. This is what the importance of, or these are the major importance of philosophy. The other thing
philosophy may not necessarily lead to such sort of self-actualization. Self-actualize እንድንሆን ብቻ ሳይሆን it can also assist us to actualize ourselves by promoting the ideal of self-actualization. So ራሳችንንም ምን እንድናደርግ ይጠቅመናል ማለት ነው ፕሮሞት እንድናደርግ ይጠቅመናል። ራሳችንን self actualize ብቻ አድርገን መቀመጥ ሳይሆን ራሳችንን ሪላይዝ አድርገን መቀመጥ ሳይሆን self ያን actualization ምን እናደርገዋለን ራሳችንን ፕሮሞት እንድናደርግ ያደርገናል። ዛቲ ሰላም እንደናችሁ። ዛሬ ደግሞ ሌሎቹን ሁለት የፊሎሶፊ ፓርቶችን እናያለን። axiology and logic. So axiology እና ሎጂክ ምን ላይ ነው የሚያጠነጥኑትን እናያለን። ከዚህ በፊት በነበረን ቪዲዮ ኤፒስቴሞሎጂ and ሜታፊዚክስን በተለያዩ ክፍሎች ኮንሰፕታቸውን ለመረዳት ሞክረናል። በዛሬው ደግሞ axiology and logic ያለ ምንድነው ምን ላይ ነው ትኩረት የሚያደርጉት ሚለውን በተለያዩ ፓርት and ሰብ ፓርቶች ከፋፍለን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ ከዚህ በፊት ቤተሰብ ያልሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ሼር በማድረግ ሌሎችን እንዲደርስ በማድረግ ቤተሰቦች እንዲሆኑ ጠይቃለሁ። axiology ምንድነው? What's axiology? So it is the philosophical study of values which originally mean the words of something. Just like that of other part or other branch of philosophy, this axiology as a philosophical study, it trying to seek to understand the meaning, the nature, the origin of the notion of values and value judgment. ይሄ axiology ምንለው ትኩረት የሚያደርገው the nature of values, the nature of value judgments. ቫልዩ ለነገሮች ምን ሰጣቸው ቫልዩ ላይ ትኩረት ያደርጋል። ለነገሮች ምን ሰጠውን ቫልዩ ደግሞ ምንን መሰረት አድርገን ነው ጀጅ የምናደርገው የሚለውን ትኩረት አድርጎ የሚል ነው። ሶ ይሄ axiology የሚለው የፊሎሶፊካል ፓርት ምንድነው የሚለው that person want to know what it is that motivates is to take action or refrain. አንድ ሰው አንድን አክሽን ከማድረግ ለማድረግ የሚያነሳሳው ወይንም ላለማድረግ የሚያስገድደው የሚያነሳሳው ምንድነው? that is a value. so ያን value judge የምናደርግበትና valueን ደግሞ ኔቸሩን የምናይበት የምናጠናበት የፊሎሶፊ ብራንች that is axiology ነው። so በዚህ axiology ውስጥ basically it asks the philosophical question of values that deals with notion of what a person or society regards as good or preferable. so ይሄ ምንድነው ጥያቄዎቹ ምን አይነት ጥያቄ ነው የሚያነሳው? አንድ ሰው ወይንም በማህበረሰባችን ውስጥ ስንኖር አንድን አክሽን ስናደርግ ወይንም አንድ አክሽንን ጉድ የሚያሰኘው ወይንም የተሻለ አክሽን ወይንም የተሻለ ቫልዩ የሚያሰጥልን ለድርጊታችን ምንድነው? what kinds of values? what is value? where do values came from? how do justify our values? how do we know what is valuable? የምናደርገው አክሽን ምንድነው value